Assalamualaikum Bu, saya perawat Dara Jupitri ke sini dengan tujuan mengajarkan Ibu batuk efektif dengan tujuan untuk mengeluarkan sekutum Ibu. Saya bantu Ibu duduk ya Bu ya. Ibu tarik nafas, lalu Ibu batukkan ya Bu. Bagaimana Bu? Apakah Ibu merasa lebih baik? Baiklah Bu, Ibu mau duduk apa mau baring? Baiklah Bu, saya bantu Ibu berbaring ya Bu ya. Baiklah Bu, saya sudah melakukan tindakan kepada Ibu. Saya permisi ya Bu.